kanmem reflesi a bann konsey ki paran, bann granparan, bann gran dimoun, bann dirizan de bann sosiete done, ki li dan landrwa, dan zot vilaz. Mo dir bann zanfan, bizin ekoute, reflesi, e bizin zize lerla sipa seki pe konsey zot la, li enn zafer, enn konsey ki korek e ki pou amenn zot, mo sir, pou pran bon sime dan lavi. Lakoz sa ki nou pe amenn enn sanzman o nivo ledikasion. E mo bien kontan ki, pou enn fwa, mo bizin dir pou enn fwa, parski mo pe koz ankor lexperyans, mo dan lapolitik depi kanmem enpe letan. Mo kone, mo trouv ena bann kamarad isi ki kone ki manier bann reform dan lepase ki ti anvi amene pou ledikasion, ki bizin fer bann boulversman. A tel pwin ki sa ti vinn size kanpagn elektoral tou. Ena gouvernman perdi, tonbe akoz reform ledikasion. Me mo kontan ki lepep, sirtou bann paran e bann profeser osi, zot aksepte, zot pe soutenir lareform de ledikasion. Parski ki mo le? Ankor enn fwa, mo koz lexperyans personel. Mwa, mo'nn al lekol isi, lekol primer, lekol segonder. Mo kone sistem la. Mo kapav dir zot enn zafer, se enn sistem ki inzis. Li enn sistem ki pa ti pe donn loportinite a bann zanfan pou zot kapav epanouir. ॐ मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं। हरिः ॐ। अनावरणं। हरिः ॐ। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धस्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः। Mo profite de, mo profite pou remersie.